Good morning! おはようございます。Welcome everyone! 元気ですか？ I hope you're doing well. たけし Takeshi, our friend Takeshi, Dream Team member. You have only one job. Yeah, he gives us sometimes we get a countdown, sometimes we just get a surprise. たけし We love buddy. you. We love him so much. ライフハウス立川の皆さんおはようございます。Good morning to everyone in Lifehouse 教 Tachikawa. 会にようこそです。 Welcome to church. 今日もみんなと一緒にこうやってね、最高のね、11時半礼拝迎えられること、もうワクワクしてます。We're really excited. I hope you are about a great 11:30 service. ね、ワクワクしてる人はテレビの前、あるいは自分のデバイスの前でぜひこうやってやってみてください。So if you're excited wherever you are in front of your device or in front of your TV, do a little dance. そしてやった人はですね、ぜひですね、セレブレーション絵文字をですね、今この、コメント欄に And post your favorite celebration emoji. 来ますかね、コメント欄に。We want to see those celebration emojis. 純子がリボンいいねって。Junko sent a ribbon. いや、アンディこれあれじゃない。 What a 毎日つけてた方がいいんじゃない？ You should wear that every day. I should wear this every day. Yeah. Yeah. Well, I was actually just thinking. I'll probably when I leave here, I'll probably forget I have it on. 家帰る時に多分取り忘れて帰っちゃうんじゃないかっていう。Yeah. どんだけパーティー。Always just bring the party with you wherever you どこ go. に行こうとも私と共にパーティーがあります。Yeah. It would be nice, right? キャッチコピーでパーティーあるところにアンディあり、ハッシュタグパーティーあるところにアンディあり、ね。はい。というわけで今日はなんでこの棒体をしてて、なんでこんなに風船がいっぱいあるの？ So why do we have these bow ties? Why are the balloons? You know, these special decorations. そういう風に思った人いるかもしれません。So, what? If you think that, If you're thinking that, 理由はですね、なんと今日 the reason is ライ today フハウス立川の4周年記念アニ is バーサリーです。 a Lifehouse Tachikawa 4-year anniversary. Whoa, it got smoky in す here. げー。 Wow, ちょ so っとね good. 窓を開けましょうかね。 I think we need to open the window, let that Aye. gunpowder smell get out. 今日はですね、このライフハウス立川4周年記念アニバーサリーズームというものをやっていきます。 We also have our 4-year anniversary Zoom happening after the service. You can check that out here. 今日でですね、このライフハウス立川が始まってなんと4回目の記念日です。 It is our 4th anniversary since we started Lifehouse というわ Tachikawa. けで今日のですね12時45分から、2時までの1時間15分間ですね、ズームを使ってみんなで一緒にお祝いをしていきます。 So from 12:45 today, you're right there. We're gonna have a special Zoom time to celebrate our 4th anniversary. そして今日はですね、ライフハウス広島から我らがキャプテンルイス・ライスが、素晴らしいメッセージをしに来てくれます。 We're gonna have special Captain Pastor Lewis Rice from Lifehouse Hiroshima joining us with a special message. なのでですね、ぜひ今この、ライブをスクショして、インスタでもですね、Facebook でもどこでもいいです。ライス・ルイスタグして待ってるよってみんなで書いてってあげましょう。 So why don't you tag Lewis Rice on Instagram or Facebook? Thanks. Do you like? Is this all right? It matches my bow tie. Yeah. So yeah, why don't you tag him? Let's get excited. Build some momentum. はい、ぜひですね、皆さんワクワクしてる人は今ワクワク絵文字残していってください。Yeah, please post your waku waku, your excited emoji in the chat. いろんな人が今参加してくれてますね。さっちゃん、は We る got か、 so many great people joining us. Satchan, Junko, Haruka, Rex, レックス、Chris, アリサ、 Arisa, ジェームズ、みんないま James. すね。 Oh, we got a lot of people, great people joining us 一緒に here. お祝いしていきますよ。 Yeah. ぜひですね、今、そうですね、今言ったワクワクしてる人はもうワクワク絵文字置いて、じゃあですね、今から、何やってんのこれ。Well, it's just sorry. Let me arrange that. はい、今からですね、アニバーサリーということで立川のトリビアをちょっとみんなで一緒にねやっていきたいと思います。 Yeah, so we want to jump into some Tachikawa trivia. はい、ライフハウス立川始まって4周年、この4年間いろんなことがありましたね。 So we've had a lot of things happen the last 4 years. はい、今このライフハウスのズームじゃなくてライブに参加している人、私は
ローンチの日から4年前の5月28日からいたっていう人。So, and we want to first questions about the launch people, right? Not really questions. Oh, not first. Okay. But, Sorry. Like, who was here from day one? Yeah. Is there anyone watching who was here, you know, in the old days or the launching time? アマンダじゃねえや、アンディいたよね。Yeah. You were here, right? Yeah. I joined when we were at that point, which we were evening service That's right. in Tachikawa, That's right. but Yeah, still yeah, part yeah. of Tokyo That was officially. on 木曜日の夜かな。Yeah, Thursday night. Yeah. That's right. That's when You were we still living in joined. Noborito? Yeah, we were living in Noborito, Kawasaki, a little bit down That's the. yeah. Yeah, That's long very time ago. Still got a little bit of ノスタルジック this. な。はい。Yeah. 純子多分いた。はい。 Yeah, Junko was there. プリスラもいたんだ。 Yeah, Priscilla Yeah. was there. Awesome. And I think was Arisa there as well. I'm pretty Arisa. sure. Right. Was starting to serve then. です I ね think.。はるかも立川になってから来たよね。はるか Yeah, she moved to Tachikawa around that time. Is that あ right? とはこの部屋にはいないか。 Yeah. 銀もいたね。銀。 Gin was there for sure. Yeah, And 銀。いつまでも金にならない男、銀。 Gin, not The Gin. guy who Gin. never turns to gold. The guy, the silver turns to gold. The guy. Never turns to gold. He's Oh, never always, turns he's to gold. always silver. He's always second. Yeah. Is that what you're trying to say? No. Always silver. His name is 銀。 Is 彼の名前 Gin. 銀だからね。 Gin. Yeah, his name is Gin, which means silver in Japanese. はい、じゃあトリビア行きましょう。 Okay, we're going to jump into some trivia. まず一つ目、一問目ですね。Before The that, first question. first question. はい。私たちのライフハウス立川の一番最初の会場はどこだったでしょう？ Oh, what was our first Sunday venue for Lifehouse Tachikawa? 1、HM ホール。 First option, HM Hall. 2、カンティーナ。 2 is Cantina. 3、マクドナルド。 3, McDonald's. 4、グランドホテル。 4, Grand Hotel. はい、どこだったでしょうか？ Oh, let's get them answers in 5, 4, 3, 2, 1. ゼロ。 Wow, you like switched the numbers between English and Japanese. は Wow. い、Real skill. HM ホール Yeah, Chris says Macca's, McDonald's. あ That's a very Kiwi name for Macca's, for McDonald's. But didn't we do that? But didn't we do the debut in another place? Oh, that's a good question. So there was a debut service, like a preview service. Preview service ですね。But That it was will- even before we moving on Sunday ですね。 That was before it was 日曜日になる前なので。 finalized. 正解は Answer is HM ホールです。 HM Hall. That's よくできま right. した。 I remember that place. は Oh, い。じゃあ yeah. 2つ目の問題いきましょ All right, second う。こ question. の HM ホールに関する問題。 It's connected to HM Hall, はい。俺らの最初のベニュー HM ホールで our は first venue. 何をしてはいけなかったでしょう So か？ what was the thing that we couldn't do at this venue? コーヒーを飲んじゃいけない。 First one was drink coffee. エアコンをつけちゃいけない。 Second one was use the aircon. 3、ジャンプをしちゃいけない。 3 was jump. 4、大きな音を立てちゃいけない。 And 4 was make a loud noise. はい。じゃあカウントダウンいきましょうかね。 Let's put a countdown in 5, 4, 4 3, 2, 1. Let's get those in. はい。 Branson どこだったで says しょうか？ can't swim. there. That was not an option. Yes. I'd like to point that out. はい。 Um, プールでね、チャレンジ Yeah. 面白そうですね。 it would be fun. It would be fun. 宣伝したい人すぐもう。 Chris is saying use the AC. Couldn't use the AC. Rex, loud noise? Question mark. We're asking you the question. はい。Just joking. 俺らが質問してますね。はいそうですね。アマンダがビッグヒントくれてます。 Ah, we had We to. had to tell everyone before the service. Ah, 礼 yeah, 拝の yeah. 前に That's みんなに right. 言わなきゃいけなかった。 That's right. That's right. I remember つけないで this. ねみたいな。 Yeah, yeah. Don't turn on the AC. Please don't turn. Whatever you do, don't turn on the AC. No. はい。いろんな人がしてくれます。 Yeah. ジェームス says, haha. I'm pretty sure we could laugh. in that We venue, definitely right? laughed. I remember laughing a lot in that あのベニュー venue. で笑うことは Yeah. 許可されてましたね。はい Yeah, looks like yeah. Amanda let the cat out of the bag, so to speak.
はい、じゃあ答えの方アンディお願いします。 Alright, the answer was, yeah, don't jump. はい、ジャンプしちゃいけない Yeah, 会 we 場だ weren't ったん allowed to jump. We would rock the floor で too す。 much, make too much 建 noise. 物の6階、5階、4階か5階でやっててね、床がちょっとYeah, kind of リフトされてる。 would move. そうそう会場だったんで So we could not jump. 懐かしいね、はい、どこまでジャンプできるかみたいなところもトライして Yeah, we're trying to like move Yeah. without jumping. kind of like ギリギリ Kind of like bobbing a little bit. どこまでやったら怒られるかなみたいなね、 Yeah. はい、じゃあ3つ目の問題いきましょうか。 Alright, third question. はい、ライフハウス立川ね、チャーチの後にドリームチームだったりみんなでね、ランチに行くことがオンサイトでやってる時ありましたね。 When we're on site after pack down, we'd often go out for lunch. 最も俺らが訪れたレストランはどこでしょうか。 Where was the restaurant we went the most? はい、1カオマン So ガイ option 1 was タイ Khao レ Mangai ストランですね。 Thai 2 place. アジアティーク、 2 is Asiatique ね Indian spot. インディアンとかアジアンとかいろんなフードがありました。3ココス、 3 is Kokos はい、4大戸屋、 and 4 is Otoya. はい、懐かしいですね、皆さん。 Oh, yeah, let's bring back some はい memories. これでは懐かしいと思う人、あなたはライフハウス立川に、長くいる人ですね。 Yes, some of the people that have been around here before we went online will be very familiar. はい、友也がだって静かだもんね、今日コメント。 Tomoya is very Tomoya's very quiet quiet, in the. yeah. Maybe he's a little bit offended about how Branson pronounced his name. はい、 Tomoya. 見てた人、友也の名前はね、友也じゃなくて友也って発音するらしいです。 Tomoya. はい Yeah, yeah. はい、ブランソンチャッキーチーズっていうね。 Chuck E. Cheese. Yeah, do we have that in Tachikawa? 何のことかよくわかんない。 I've never tried Chuck E. Cheese. I've never. I Is don't- it good? Chuck E. Cheese. What's this? I mean, you probably wouldn't like it, Shiva. You don't like cheese so Ah, much. this is so. apparently this is a cheese restaurant. Go. All right, and 5, 4, 3 3, 2 2. Get in your answer. Get in your answer. Sorry. はい、コメント欄。アジアティーク。 Asiatique. A lot of Asiatique coming in here. アジアティーク多いですね。 Yeah. アジアティー I ク。 think people are missing Asiatique. I'm missing Asiatique. 正解は The answer is アジアティークです。 Asiatique, アジアティーク。あそこのな every んか Sunday we ココ could. ナッツのなんかレッドカレーみたいなやつ美味しかったね。 Oh, the red curry there, or I often got the cheese naan set, the sag chicken cheese naan. ああ、チーズナンセット Yeah. のチキンカレー Yeah, だな。 and then the rest of the day I would lie on the sofa. Go, why did I eat so much? お腹いっぱいになって午後はソファから動けなくなるみたいな。はい、 Yeah. はいじゃあ最後の問題いきましょ All right, let's get into the final う。 question. はい、このライフハウス立川、始まる前にロケーションスカウティングの場所選びをしてました。 So before we even found a venue and were scouting for a venue. More like a venue っていうか more like a city, like which Oh, sorry. What even? Yeah. So what city we're looking at to plant? 自分が一緒にそのロケーションスカウティングをしてたんですけど、誰と一緒にしてたでしょうか。 So who did Shiva do the scouting with? はい。パスタロッド、 First answer, Pastor Rod, a senior pastor. パスタルイス、 Pastor Lewis. パスタモンティ Or Pastor Monty. をパスタマッサージ。 Or Pastor Masashi. はい、自分が一緒にロケーションスカウティングをしてた人は誰でしょう So か。 who was he doing location scouting with? はい、5、 In 5, 4, 3, 2, 1. Get those answers in. This is a good question. マーシュという答えがありますね。 Lots of. はい All right, we got Lewis. Pastor Tomoya Sheep. Oh, Tomoya is back online. He's got a clean heart from earlier, and he's back online. This is トモヤ good. 面白くなろうと頑張ってますね。He's really trying to hard to be like, you know, Have good attitude. appearing and like I'm a funny person. like I can see his effort. he's really trying his best to be funny here. 冗 Yeah. 談ですよ。We love Yeah, you, this is a トモヤ joke. We hassle our friends. It's okay. If you're new, don't worry. 正解はですね。正解は Anyway, the answer is ルイスです。 Lewis, Pastor ルイ Lewis. スと一緒にね、この That's right. 立川の駅に歩いたのを覚えてます。 Yeah, so he was the one that Pastor Shiva did some scouting with. はい。
というわけでですね、みんな楽しんでもらえたかね。So wasn't that fun, huh? 今日ですね、このルイスがなんと、12時45分からのズームに参加してくれるので、ぜひサインアップをして皆さん4周年アニバーサリーズーム参加していってく And だ it's さい。 so special because we do have Pastor Lewis joining us for the Zoom later. So if you haven't signed up for the anniversary Zoom, please do that. そしてですね、今日このライフハウス立川に初めて参加してくれてる人、ぜひですね、教えてください。そしたらあなたに、Facebook でね、スターバックスの、ドリンクチケット送ってます。Yeah, and if you're joining for the first time, we'd love to bless you with a free Starbucks drink な card. のでぜひですね、初めてです。コメント待ってます。 So make sure to make a comment, say hi. We'll see you in the じゃあ service. 皆さん、ワーシップ楽しみましょう。 Let's join and worship. Let's go! 求めるすべて欲しいものはあなたにある。そうあなただけ。世界色づく心躍るあなたがいる。そうすぐそばについてゆくよ。どこまでもステップ合わせあなたとゆく。Every moment in your love, every vision from you fills me with purpose. Yeah, fills me with purpose. Dreams are building in my heart. Dreams of all I can do when you are with me. Yeah, when you are with me. So I'll go where you go. I'll move where you move. In step with your step. In time or with you. Your life is free to take. You've opened up the door and you made a way. I know there's no mistake. I'm living in the light of a brand new day. Everything I need is found in you. Everything I need is found in you.Only after you. We're trusting everything you do. We're running only
す声腐り砕く言葉心を開きあなたの約束見つめる必要なものはすべてあなたの中にあるあなたについていくあなたを信じてあなたについていくただあなただけはい、皆さん、チャーチにようこそです。 Hey everyone, welcome to church. もうでも一緒に賛美するの最高ですね、皆 How さん。 good is it to be able to worship も together? うめちゃくちゃパワフル。 So powerful. ね、でもね、本当に賛美の時間ってパワフルなのは、本当にね、いろんなものじゃなくて、イエスにフォーカスを置くことができるからだと思う。You know, it's not just powerful, but it's a moment that we get to take to focus on what God is doing. だから今日も本当に確信してほしい。 So I want you guys to be assured ね、神様と過ごす一瞬で何かが変わるかもしれないということ。 is that one moment with God can change anything. だから今日一緒に祈っていこ So why don't we pray? う。でもなんかね、一緒に祈ってほしいなって思うことがあったら、なんかチャットに書いてみて、みんなで一緒にあなたのためにも祈りたいです。 And hey, if you got any prayer requests, why don't you let us know in the chat and we can pray together? じゃあ信じて祈っていきましょ So let's believe and pray. う。ね、イエス、今日もありがと God, we thank you for today. う。ね、本当に今この瞬間自分たちを満たしてください、あなたの存在で。 God, I pray you'd fill us with your presence right now. ね、そしていろんな問題が抱えている人もいるかもしれない。 And I believe there are many people with different various ね、 problems. 何か心配事でいっぱいな人がいるかもしれない。 People worrying about various 人 things. 間関係でうまくいってない人がいるかもしれない。 People struggling in their relationships. 将来が不安な人がいるかもしれない。 People worried about their futures. でも今この瞬間あなたが語ってください。 But God, I pray you speak to us in ね、 this ビジョン moment. を与えてください。 I pray you give us vision. 解決をください。 Give us ね、 solutions. そしてメッセージ、ワーシップを通しても心にあなたの一言をください。 And God, I pray that through the worship or through the word today that you would speak one word into our hearts. ね、ブレイクスルーに感謝してイエスの名によって祈ってきます。 And we pray and believe for イ breakthrough. エスの最高な手に祈ります。 In Jesus' name. エイメン。じゃあみんなもエイメンって一緒にコメントして、 Come on, why don't you write amen in the もう一 comments? 曲一緒に賛美していきましょう。 And let's sing one more song. 天を仰ぎ祈り求めあなたのもと
てゆけない愛の中に沈む深くあなたなしじゃ生きてゆけない愛の中に沈む深く You're all that I want I know you're in love Pour out your love Run over and over You're all that I want I know you're in love Pour out your love Run over and over3年前に借金があってクジャク Today can be the day of healing. Today can be the day of freedom that you get set free. ね、今日がその癒しの日になる。今日がその自由を体験する日になることを信じてます。What's up, everyone? 皆さんこんにちは。 Welcome to Lifehouse Church. ライハウス教会へようこそ。イ Hey! エーイ。 Hey, we're so glad you're joining us today. ね、今日参加してくれて嬉しいです。 And especially if it's your first time watching, ね、今日初めて参加してくれてるあなたも a big welcome to 今日 you. ようこそです。 I hope that you have an amazing time with us today. ね、今日ね一緒に楽しい時間を過ごしてほしいで We're す。 gonna have some crazy good stuff coming up. もう最高なものがね待ってますよ。 But if you want to find out more about who we are as a church, what our dreams and visions are, でこの教会について、この教会の夢とビジョンについてもっと知りたいと思うなら、 and you might want to find out a little bit more about who you are as a person, でそしてあなた自身のことについてももっと知りたいなと思うなら、 we have this thing called the Grow ぜ Course. ひグローコースというものを試してみてくだ It's さい。 gonna bless your life. あなたの人生を祝福するはずです。 So make sure you check it out. There's a link over here. Make sure you get that. でぜひねリンクから、チェックしてみてください。 Alright, why don't we read a tithes and offering scripture? 今から10分の1研究の時間に入ります。 Proverbs 3, 9 to 10. 箴言の3の9から10です。 It says, glorify God with all of your wealth, honoring Him with your very best, with every increase that comes to you. Then every dimension of your life will overflow with blessings from an uncontainable source of inner joy. 自分のすべての富を持って神様に栄光を返しなさい。自分のベストを持ってすべての収入を持って神様を敬いなさい。そうすればあなたの人生のすべての分野で喜びあふれる祝福が抑えられないきれないほどに流れ出すだろう。 Come on! うわシャツ We got through it. Yes, we believe in tithing. ね、10分の1研究を信じてます。 We believe that when we give back 1/10 to God, He's gonna bless us in every dimension of our life. ね、神様に収入の10分の1を捧げるとき、本当に神様が人生のすべての分野で抑えきれないほどに祝福を与えてくれるんです。 So if you've never tried tithing before, why not try it out today? ね、まだやったことないよって人ね、ぜひ神様を信頼してやってみてほしいです We've。got a few different ways that you can give, as you can see down here. ね、捧げ方いろいろあります。 It might seem a little bit difficult to get started, but it's actually quite simple. ね、難しそうだなと思うかもしれないけども、すごく簡単なのでチェックしてみてください。 And let's see how God blesses your life. ね、神様がね、どのように祝福してくれるか体験してほしいです。 So, no matter how you give, why don't we pray over it together right now? でぜひね、一緒に祈りましょ Yes, God, we thank you for today. う。で神様、今日はありがとう。 Thank you for your incredible promises. あなたの約束に感謝します。 So, God, we give to you with joy, 喜びを持ってあなたに捧げます。 looking forward to the future ね、将来を楽しみにします。 and believing in your promise. あなたの約束を信
信じま I す。 pray you bless this tithe. ね、この祝福の献金をもう祝福してくださ In Jesus' name. い。イエスの名によって。 Amen. アーメン。 Amen. All right, we got a My Story coming up. ね、今からマイストーリーの時間です。 So let's check it out. 一緒にチェックしましょう。みんなに質問があります。でもしかして今これを一人で見てみませんか。でもしそうなら、ね、あなたには寂しい思いをしてほしくないと思う。人生は一人で生きるものじゃないから。神様との人生は最高な友達や最高なコミュニティ、みんなと一緒に過ごす方が絶対に楽しいはず。でそんなあなたにグッドニュースがある。6月6日から新しいセメスター、コネクトグループの新しいセメスターが始まります。でそこでは聖書のことを一緒に学びながら、ね、お互いに励まし合って成長できる場所。同じ趣味を一緒に分かち合いながら新しいことを学んで料理をしたり言語を学んだりできる場所。でそこにはきっとあなたの居場所が見つかるはず。3年前に借金があって経済的にとても難しい状況をとっていた。でその時俺はそこまでお金に対して意識もなくて、で借金とか予算管理とかも全然知らんかったし、何も考えてなかった。結婚前にそのファイナンシャルフリーダムっていうのを知って、もっとお金の授業って講義みたいに誰か一人が話したりとかそれを聞いたりと思ってたけど、でももっとすごいみんなフレンドリーで話し合ったりとかグループの中で話し合ったりしてめっちゃ楽しいグループやってすごい良かった。ファイナンシャルフリーダムコースで予算管理を学ぶことによってもともとは3年ぐらいで、返す必要があった借金を1年で返すことができた。もうすぐ子供生まれてくるけど、今借金もない状態で、全然不安もないし、でこれから子供の将来とかも考えてもっとお金も使っていけるから、すごいそれも楽しみ。コネクトグループにぜひ参加してみたいという人は下のリンクをクリックしてそこからあなたが興味があるグループを探してみてほしい。このセメスターあなたと会えること楽しみにしてます。Well, hi there, it's Josh here from Lifehouse Missions, and hey, as we know, across the world right now, there's many people facing many different needs, and here at Lifehouse, we can't just sit by and do nothing, and so we're going to support 3 different nations and different projects in those nations. In India, with Pastors Michael and Noreen, we're feeding people on the streets every day. Many of these people have no family or no home, and also we're providing personal protection equipment for those that have to be out, police officers, government officials, people like that. And also we're going to support 15 regional families, pastors and their families who maybe have no income at this time, maybe displaced, and them themselves are also taking care of people. In the Philippines, we're partnering together with a great local church there, and we're also supporting people that don't yet qualify for government assistance but can't find work or are homeless during this extended lockdown period. And also in Myanmar, they're facing lots of social unrest at the moment. Many people have had to move places or maybe displaced or lost a job. And so together with a local church, we're able to provide food and cooking utensils for those that don't have that and can't provide for their family. And well, we can't do everything, but together we have to do something. So come on, let's make a difference in some people's lives during this season. Come on, what a great My Story. ね、本当最高のマイストーリーでした。 So encouraging. ね、励まされます。 And if you have any good stories or testimonies of things that happened recently, we'd love to hear from you. ね、もしね、あなたの人生に神様が何かしてくれたよってストーリーがあるならば、ぜひ聞きたいです。 So make sure you let us know. ね、ぜひね、教えてください。 And now, じゃあ今からですね、 it is time その時が来ました。 for the Ota Yaudi. おたの時です。イエーイってー
Alright, so はい、ということですね。 today we're gonna try something new, right? ね、今日は新しいことをしてみたいと思います。 Yay! やった So it's called the Onomatopoeia game? オノマトピアバトル。Oh, バトルでした。バトルです。So TSK, why don't you explain for the audience what exactly is gonna happen today? はい。日本語にね、今日ね、みんなに教えたいなと思います。 So today is gonna be a bit of a Japanese lesson. ね、日本にはですね、このね、擬音、オノマトペというものがあります。 Yes, and in Japanese, there's a lot of onomatopoeia. ね、そうです。もう例えばね、炎とかね、So if there's a fire, メラメラ燃えるとかね、メラメラとかね。they use these onomatopoeia words like mera mera. In English, it would be like. 本当に I have no idea. I have no Oh, the idea. fire is very Oh yeah, the fire. そんな感じで今日はちょっとそのリズムゲームみたいな感じでオノマトペでバトルしたいと思います。 Alright, so with a bit of a rhythmic flow, we're gonna try and battle each other to see who's got the best onomatopoeia. で例えばですね、犬、ワンワン、クジャク、クジャク、バッサーみたいなね。せーの、鳥、ピーピー、トラ、ガーガー、ウサギ、ウサギ。Oh, is there ウサギ sound? ウサギだったら結構ピョンピョンとかね、ジャンプするやつとかね、よく言います。車、ブーンブーン、雨、シャーシャー、おまま、雷、ゴロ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 、ドアを叩く、トントン、猫、ニャーニャー、犬、ウォフウォフ。おお、英語で言っちゃったけど。英語だね。焼肉、焼肉、ゾウ、パオーン、ゴリラ、That was pretty fun, ね。楽しいですね。If you guys enjoyed that, let us know in the comment ね、 section 楽しかったらぜ below. ひ教えてほしいです。 We might be able to do it again later sometime. じゃあまたね、やってみたいですね。 And we'll see you next time in the next お便り。また次のお便りで会いましょう。Hey! Come on, we got one quick announcement for you guys. アナウンスメントが一つあります。 And that is that next week, 皆さん来週からですね、 we're starting up our next semester of Connect Groups. コネクトグループの新しいセメスターがスタートします。Come on, it's gonna be amazing. ね、最高の時間になりますよ。 And it's gonna bless your life. ね、あなたの人生を祝福するものです。 So if you're in a Connect group, get excited because it's gonna be amazing next season. ね、コネクトグループにいるみんなもね、本当にこの次のセメスターを楽しみにしましょ If you're not in a Connect group, う。でまだ参加したことないよって人、 got good news for you. あなたに最高の知らせがありま Because す。 if you click the magical link, ね、ここにあるね、最高、もうリンクをね、チェックしてください。 it's gonna take you to our Connect group directory page online. ね、コネクトグループのリストに、を見ることができます。 And there's so many groups there. ね、たくさんのグループがあるんですね。 So surely there is a group that is fit for you. ね、自分にぴったりのグループをね、見つけられるはずです。 I love being able to be part of a Connect group. ね、自分自身コネクトグループの一部であることが嬉しいです。 You know, especially these days since we're not able to physically meet as much. ね、今の状況、ね、直接会える状況じゃなかったりするからこそ。 I think humans, we have this human need to actually meet with people and talk with people. ね、なんかね、人間のね、もう心の奥底にはね、誰かと時間を過ごすというそういうね、思いがあるはず。 And so Connect Group is a great place where we can just
connect and talk and grow together. ね、コネクトグループはオンラインで本当にもう話したりとか人生を分かち合ったりして、ね、お互いに励ますことができます。And the best part is it's a group of people that's committed to growing and following what God says in the Bible. ね、そしてバイブルコネクトグループね、素晴らしいのは本当に神様の言葉についていきたいって人たちが集まって一緒に成長できる場所なんです。So if you would like to connect, ね、あなたもね、他の人たちとつながりたいと思うならば、it might be a little bit scary to take that first step. ね、最初の一歩はいつもちょっとね、ドキドキするよね。But I promise you will not regret it. でも絶対に後悔しません。And there's so many groups that are willing to just accept you into their group. ね、本当にね、たくさんのグループがあなたをね、もう迎え入れたいと思ってます。So make sure you check it out. ね、ぜひね、チェックしてみてください。And we got a message coming up. さあ、今からメッセージの時間で It's す。 gonna be amazing. もう楽しみですね。 Get ready to open your ね、ぜ hearts ひ心を開いて、ね、 and receive the word of God. 神様の言葉を受け取っていきましょう。 Let's check it out. 受け取っていきましょう。What's up, everyone? 皆さんこんにちは。 We're super excited to talk to you today about the Bible. ね、今日ね、聖書の話ができることをワクワクします。 We have an amazing word from God. ね、神様からの言葉があります。 Really believe it's going to bless your life. ね、今日はあなたの人生を祝福するはずです。 But let me ask you a question. ね、あなたに質問したい。 Have you ever been irritated before? ね、今までイライラしたことありますか？ Has anyone ever done something to you that just makes you mad? ね、なんかね、こう何かがされて何かうわーってもう怒ったことありますか？ Has anyone ever said something or done something to you that you just like, I didn't like that. Nope, I don't like that. ね、誰かに何かをされたり言われたりとかして、嫌な言葉ですよねってそういう風に思ったことありますか？ Hey, I think in life we've all experienced something like this. ね、もう俺たち全員ね、人生の今まででそういうことを経験したことあるはずです。 Whether it's your parents telling you not to do something, ね、親にね、これしちゃダメって言われたこともあるかもしれない。 or whether it's your boss saying that you can't do this or you should do that. ね、そしてもしくはね、会社の上司とかにこれしちゃダメとかこれやりなさいとか言われるかもしれ Or ない。 if it's just, the sweaty salary guy in the train, then you just don't want to touch his back. もしかしたら満員電車ですごい汗かいた人のそばにこうやって立たなきゃいけないね、そういう風にこのそうあるかもしれない。Whatever it is, we all have these little things that get on our nerves. でも何かね、人生の生きている中でイライラさせるもの、怒らせるものっていうのはあるはずです。 Today, I want to talk about forgiveness. 今日話したいのは許しについて。 So today's message title, で今日のメッセージのタイトルは let's say together, 一緒に言いましょう。 Let 手放 it そう。 go. ごめん。あ、そう、違うか。被った。let it go. Let it go. 手放そうです。 Let's let it go. 手放していきましょう。Yes, today's message title, we're going to talk about forgiveness and unforgiveness and what to do. ね、そして今日話したいのは許しについて、許せない心について、そしてどうすればいいかについて。 Because we all have these moments in life where we've got to make a choice. ね、そういう状況の中には俺たちには選択肢があります。 Something happens. 何か起きた時、Don't like it. ね、そしてね、もう嫌だってイライラするってなって、 We have a choice. ね、そこには選 What 択肢がある。 are you going to do with that emotion? ね、そこであなたはその感情をどうしますか？ Are you going to hold on to it? ね、それにしがみつくか？ Are you going to keep a jar and collect all of these bad emotions until it explodes? ね、もしかしたらそのイライラしているものをね、どんどん溜め込むか？ Or are we going to deal with it? もしくはそれにちゃんと対処するか？ Are we going to let it go? ね、手放すか？ So, this message might be a little bit uncomfortable for some people. ね、もしかしたらこのメッセージね、これ聞いてるあなたは何かこう居心地が悪いと感じる時があるかもしれない。 Because I also know that there's not these small things in life, but there are big, big things that may be even life-defining that happen to us. ね、さっき話したような小さなね、もうイライラすることもあるけども、人生の大きく変えてしまうような大きな体験、怒りっていうのを体験した人もいるかもしれない。 And if something big like that, it could be an area of abuse or an area that is so large that you may not have even told anyone about yet. ね、もしかしたら人生のどこかでいじめや虐待を体験してまだ誰にも話せてない心の大きな痛みや怒りはあるかもしれない。 I believe if you listen to this message today, God is going to do something powerful in your life. でも今日このメッセージを通して神様があなたの心に大きなことをしてくれることを信じます。 Today can be the day of healing. Today can be the day of freedom that you get set free. ね、今日がその癒しの日になる。今日がその自由を体験する日になることを信じてます。 So I don't want to make light of any situations from the past. ね、今日ね、様々な状況を、ね、たくさんの状況を自分は軽くすることを話しません。 But why don't we pray together that God would speak to us today? でも今日どんな状況であれ神様が語ってくれることを信じます。 Let's pray.
一緒に祈りましょう。 Yes, God, I pray that you speak to us today. で神様、今日あなたが語ってください。 That through this message you would touch our hearts. ね、あなたが俺たちの心に触れてください。 And anyone with stuff from the past, God, we'll be able to let it go today. ね、過去のどんなものでも今日俺たちが手放すことができるよう I に。 pray people will find healing and freedom today. ね、今日癒しと自由を体験することができるように。 In Jesus' name. イエスの名によって。 Amen. アーメン。 Amen. Well, recently I've had an experience where I had to let it go. ね、最近ですね、自分も手放さなきゃいけないようなことを体験しました。 So a few weeks back, maybe a month or two back, we went to a driving school. ね、先月ぐらいですね、自分はその自動車学校に行ったんです。You know, 28 years old, no license. Totally normal, okay? Yeah. 28歳、ね、やっと免許取るの最高です。Anyways, so we went to this driving school and it was in Yamagata. Beautiful area. ね、それね、山形の方に行って、そこで免許をやりました。And there's lots of mountains and beautiful scenery and ね、 it's もう amazing. 山も綺麗ですごい綺麗な場所でした。 And so this school was all in Japanese and they didn't have any written tests in English. ね、その学校ね、そのもう運転はするけども、その試験ペーパーテストはなかったんですね。学科試験ですね。さすがですね。I know these words now, guys. I know these もう words. その辺の日本語全部分かってる。Anyways, we had this company helping us get our stuff ready for the driving school. ね、それを助けてくれたエージェンシーの会社がその手続きとか手伝ってくれたんだけど。And they're like, okay, so there's no English written test, so you got to take the test, the karimen, the provisional driver's license before you go in English. You got to get that done. で、その会社に言われたのが、英語での学科試験、仮免の学科試験っていうのは、あっちに行く前にこっちで取ってから行ってくださいというふうに言われたんです。So I went to the local license center, took the test, passed the test. Hallelujah. だからね、近所の、免許センターに行って、そこで英語で仮免試験を受けて、もう合格して、もう最高だったんです。I got my certificate, went up there. で、それで証明書をもらって、実際に行ったんです。When I got there, I was like, hey, yo, I already done this. It's all good. ね、そこでね、その受付で、はい、これ全部終わったんで、完璧ですっていうふうに渡した。So I showed them my paper. ね、そして紙を見せて。And I was like, this should be fine, right? ね、これでもう OK ですよねって言って。And what they told me was, でそして彼らに言われたのは、this is not the right paper. あ、この書類じゃないですって言われたんです。Pardon? どういうこと？ What? 何？ This is not the right paper. これじゃないの？ This is what they gave me. これもらったこれなんだけど。This is all that they told me that I need to bring. それもね、会社のいろんな人からこれが必要だって言われたんだけど。And so what happened was, でも何が起きたかっていう is と、 for some reason the poor person that was helping us from the other company, ね、それ何が起きたかっていうと、自分たちを助けてくれた会社の人がですね、 they forgot to tell us that I need this specific piece of paper. ね、本当にこの別の本当に重要な書類を必要ですよってことを伝え忘れてたみたいなんです。This is the part in the cartoons where the smoke comes out of the ears. それはまあアニメで言うと耳から煙が出る感じですよね。I was like, what? なんでって。 No! なんでって。And so actually, at the end of the day, I had to go back to Kanagawa. それでまたですね、そこから、山形からこっちのね、神奈川の方に戻ってこなきゃいけなかったんです。 So after a full day of classes and driving, I had to take the Shinkansen back down. ね、もう一日中ね、もう車の運転の授業とか受けてから夜、こっちに戻ってこなきゃ新幹線で。Got home at like, I don't know, 10:30, 11, went straight to bed. 夜中に家に着いてすぐに寝て。Woke up at 6:30 to go to the license center. ね、朝6時ぐらいに起きて免許センターにすぐに行って。Met the people from the company and they were like, oh, we're so sorry. そしてね、会社の人たちも本当にすみませんっていうふうに謝ってくれてそこで会って。And their boss came and the license center, like, you know, I don't know, one of those important guys came. ね、会社の偉い人もその免許センターの偉い人も来てこうやって会って。And it was like these two 70-year-old dudes going, 2人の70代ぐらいの男性がね、もうふいって挨拶をし合って。And long story short, they figured it out. Everything was okay. ね、そこでね、その話し合いの結果、もう何か解決しそうってことになって。Went back to Yamagata and drove for 2 hours. そこから新幹線でまた山形に戻って2時間こうやって運転したんで It was す。a wild 24 hours, that one. ね、すごい本当にもうすごい24時間でした。But for a few days, me and Melissa, we were not happy. でもこの数日間っていうのが本当に自分とね、妻にとって本当にもうっていう時だったんです。And this whole issue was just taking up all of our head space, all of our emotional space. で、この物事がでも本当に自分の頭の中の本当ほとんどを支配してしまってたんで We're す。 supposed to be learning how to drive, but all we can think about is
this stuff. ね、もう運転を学ばなきゃいけないって時でもそのことについてずっと考えてしまうような。 So we came to this place where we prayed and we journaled. ね、そういう時に自分たちは祈ってジャーナルをしたんです。 And we're like, we gotta let it go. そこで自分たちがね、もうたどり着いたのは手放さないと。They didn't do it on purpose. They made a mistake. ね、彼らはね、わざとやったんじゃなくてミスをしてしまった。They were able to help us and fix the mistake. ね、そして彼らはそれをね、謝って、そしてそれにも対応してくれて。They paid for the Shinkansen and all of that stuff. It was all good. It was all good. ね、そして新幹線も払ってくれて、もう全部解決したんだ。But we had to deal with this issue in our hearts. でもこの心の中でそのことについて自分たちが対処しなきゃいけなかった。We had to let it go. で、自分たちはそれを手放さなきゃいけなかったんです。And I remember we're at this nice ryokan and it's got a little onsen there. で、そこでね、旅館に泊まってたんだけども、すごい温泉があって。And so I remember as I went into the water of the onsen, I was like, God, wash it away. で、それ温泉に浸かりながら、もう神様洗い流してくれ。Wash away these bad feelings. もうこの悪い感情を全部洗い流して。And it felt really good. So maybe it worked. すごい気分も良くてね、もううまくいきました。Baptism by onsen. ね、温泉の洗礼最高ですね。But yes, so we were able to deal with it. ね、そこでね、いい対処ができたんです。And because we dealt with it, we were able to enjoy the rest of the trip. ね、そこでちゃんと対処できたからこそ、そのね、残りの教習も全部楽しむことができたん We です。 were able to graduate and do everything we were supposed to do. Yay! ね、そしてね、もうちゃんと卒業することができて、ちゃんとできたんです。But you know, if we didn't let it go that whole time, we would have just been feeling terrible. We would have been so irritated. でもちゃんとね、手放して対処しなかったら、ずっとその後もずっともうイライラしてたと思います。But we had to learn to forgive. でも、許すことを学ぶことができたんで And す。 there's this incredible story here in the Bible. 聖書の中でも素晴らしいストーリーがあります。 It's very short. It's only 2 verses. ね、すごい短いところですね。 But it is huge でもす for ご our い life. 力強いところです。 Okay, let's read what happens in Matthew 18, 21 to 22. マタイの18の21から22です。Peter, love Peter, he comes to Jesus and he asks, Lord, how many times shall I forgive my brother or sister who sins against me? Up to 7 times? Jesus answered, I tell you, not 7 times, but 77 times. 70 times 7 times. My goodness. そうですね、マタイの18の21から22。その時、ペテロがイエスのそばに来て尋ねました。先生、人が私に罪を犯した場合、何回まで許してやればいいでしょうか？ 7 回でしょうか？イエスは答えになりました。いえ、7回を70倍するまでです。What? なんだこれ。 So I love Peter. ペテロ大好き。I can relate to Peter in a few ways. 自分もちょっとペテロに近いところがあります。 But this is what happens in my brain when I read this story. このストーリーを読むときに自分の頭の中でこれが浮かぶんです。 Okay, you know, Peter, he's a bit of a fiery guy. ペテロ結構ね、熱くなりやすいタイプです。 Maybe he's got a bit of a short fuse, I don't know. ちょっと短気なところがあるかもしれない。 But he must have been dealing with some issue in his heart. でもね、自分の心の中でそれを対処しようとしてたんです。 Maybe there was something happened amongst the disciples. 弟子たちの中で何かいろいろ起きてたのかもしれない。 Because, you know, he's got his brother there, Andrew. Maybe there was some kind of like brother disagreements. ね、もうペテロは弟のアンデレと一緒に旅をしてたから、そこでね、何かいざこざがあったかもしれない。You know, there's also the other disciple, John, and they have this kind of like long-standing rivalry. で、そしてね、もう長年のライバルのようなね、ヨハネっていう人もいるからね、そこでもういろいろあったかもしれない。And, you know, there's a lot of different personalities in these disciples, so maybe it was just a different personality just rubbing him the wrong way. Who knows? ね、もしかしたらね、その弟子たちの中でも違った性格の人たちがたくさんいるからこそ、そこへいろいろね、こうぶつかり合うことがあったのかもしれ But ない。 whatever it was, Peter was dealing with something. でもそのペテロはその心の中で何かを対処してたんです。 And in his heart, I believe he thought he had forgiven, he had let it go 7 times. でそしてペテロは心の中で、自分はもう7回手放したなって、許したなっていうふうに感じてたんです。 And so now he's released it 7 times. He thinks, okay, I've done enough. でそこでもう7回も許したんだから、これはもう十分やっただろうって思っ You たん know, です。 like, I'm not the bad person here. これをね、ここまで来たら俺は悪い方じゃないな。I'm justified in this bad feeling because they're the one that did the wrong. ね、自分はこうやってきたんだから、これ自分はね、ちゃんとしてるから彼らが悪いんだ。 So Peter, in his self-righteousness, でそこでね、ペテロは自分のことを正当化してですね、 comes to Jesus ペテロのとこに、イエスのとこに行くんです。 and is like, hey, Jesus, でそれイエス、how many times should I forgive? 何回許せばいいんだろう。
seven times, right? Seven, yeah? It's the lucky number, yeah? ね、ラッキーナンバー7回じゃない Seven 7回 times, right? He's looking for validation. ね、イエスからね、こうやって認められようとしたんです。 He wants Jesus to say, my good and faithful servant, seven is the lucky number. Go on your way, and that is enough. ね、ペテロが期待したのはイエスがね、こうね、7回、ラッキーナンバー、素晴らしい、そのまま行きなさい。ね、そういうふうに言われることを期待してたかもしれない。But that's not what Jesus said. でもイエスはそうは答えなかったんです。Jesus ends this man's whole career. イエスはこのペテロの考えを全て変えたんです。This is how I imagine Jesus saying it to Peter. ね、こういうふうに言ったと思います。Peter turns around and he looks at Peter ね、イエスはペテロの方を向いて、 and he says, 7 times? No, not 7, but 7 times 70. ペテロ、7回じゃないよ。7を70倍するまでだよ。And then he just smiles at Peter, でそしてね、もうイエスはペテロに笑顔を向けて、 pats him on the shoulder, 肩をポンポンって叩いて、 and walks the other way. でそしてね、またちょっとどっかに行くみたいな。 Then Peter's left standing there like, で、ペテロはこう、 7 7 and 70. Matthew! 7を70倍でね、またい Matthew's over here like, 490! マタイが遠くからな、490系だよって Like, it's quick maths, bro. Get a 簡 calculator. 単な算数じゃねえかよっつって、 This is how I imagine this story. ね、自分はそういうふうに想像してるんです。 It might sound a little bit silly, ね、ちょっとアホっぽく聞こえるかもしれないけ but ど、 sometimes we're like Peter. でも自分たちはね、ペテロのような時あるかもしれな We い。 think we've done enough. ね、自分たちこれまでやったよって。 We think I've forgiven them enough. ね、もう十分許したよ。 They don't deserve any more ね、 forgiveness もう than これ以 this. 上ね、もう許しに値しないよって。 But the point of the story is Jesus says you gotta keep on forgiving until it no longer affects your heart. でもイエスが言ってるのは、心に影響もしないまでに、もうしないようにもう許し続けなさいってことだったんです。 So how do we forgive? じゃあどのように許せばいいの？ Practically. ね、実践的にどうすることが Got で a き few る？ quick points for you. ね、いくつかポイントがあります。 Point number 1. 一つ目、 Deal with it quickly. ね、もう素早く対処するということ。 Ephesians 4:26 to 27. エペソの4の26から27に変わりま And す。 don't sin by letting anger control you. Don't let the sun go down while you are still angry, for anger gives a foothold to the devil. 腹を立てることがあっても恨みを抱いて罪を犯してはなりません。いつまでも怒ったままでいないですぐに怒りを収めなさい。悪魔につけ込む隙を与えないためです。 I'm learning this as a married guy now. ね、自分も結婚した男としてね、これを感じます。 As of today, May 30th, it's exactly 1 year. ね、 1 year 5月30 anniversary. 日、今日でね、もうちょうど結婚1周年なんです My ね。 goodness. It's おめでとうございま it's す。 just fast. My goodness. It's 1 周 awesome. 年、もう1年早かった。 Love and life ね、人生楽しんでます。 and learning things in life as well. そして学んでます。 Right, married guys? Let's all, I'm learning from you, okay? ね、結婚してる皆さんね、あなたからも学んでます。Don't go to bed with an angry or upset wife. It's just, no. 何かね、イライラした思いで、そのまま寝ないってことです。 You gotta deal with it quickly. 素早く対処するんです。 And this is where we failed with the driving school experience. We let it sit in our hearts for like 2 or 3 days. ね、自分たちはそのね、教習所、ね、もう行ってる時に、もう2、3日自分たちに持ってしまったん We です。 should have dealt with it the first day. ね、もう初日でそれは対処するべきだったんです。 But we need to learn how to let it go quickly. でもそこでもう早く素早く許すことを手放すことを学ぶ必要があった。 And that's what Peter, he was struggling with. ね、ここでペテロもそれに葛藤してたんです。 He didn't let it go quickly. ね、彼はね、素早く対処しなかったんです。 We need to learn to let it go. ね、俺たちは手放す必要があるんです。 Sometimes forgiveness sounds like a big spiritual word. この許していくとなんか大きなすごい霊的な言葉に聞こえるかもしれない。 But the original word forgiveness literally means to let it go. でも許しの元の意味って何かっていうと手放すってことなんです。 Means to just to put it down, to leave it there. Just leave it. 手から離してそこに置いておくってことなんです。 Put it away. ね、そこで置いておくんです。 That's what forgiveness means. それが許しなんです。 So if you're struggling with the word forgiveness, ね、もしね、許しという言葉で葛藤してるなら、 let's replace the word forgiveness with let it go. でその許しという言葉を手放すって言葉に言い換えてみてほしい。 And maybe, just maybe, it might be easier for us to actually do it. でもしかしたらそう考えるを変えることによってその許すことが楽になるかもしれない。 Second point, ね、次のポイントは make it a habit. それを習慣にしよ Do it quickly. う。ね、素早く対処して。
and make it a habit. ね、そしてそれを習慣にしよう。 We gotta do it regularly. ね、それをね、もう定期的にやるんです。I didn't realize how filthy I was until I got married. ね、結婚するまでどれだけ自分がね、そのもう綺麗好きじゃなかったかって分かったんです。Because I'm the person, I know there's some people out there, don't you judge me. I know there's some people out there that likes to leave things for a while. ねえねえ、もうある人はもしかしたらね、家の散らかり具合をもうしばらく貯めてからもう何かするってことを Maybe 1 week, 2 weeks. 1週間、2週間貯めて、3週間ぐらい溜め込んで。All the clean freaks out there are like, oh my, you pig! 綺麗好きな人これ聞いたらもうね、汚らしいって思うかもしれない。But I would leave it and then I would do like one big sweep and just go into this major cleaning mode and be a tornado of clean and just do everything at once. ね、自分は結構溜め込んでからもうね、嵐のようにもう掃除をしてもう一気に綺麗にするタイプなんです。But Melissa is completely the opposite. でもね、モンティの奥さんのね、メリーサっていうのは逆なんです。Is every day she's cleaning something. で、それ毎日掃除するような感じなんです。Maybe it's every second day now. I don't know. She'll get mad at me for this, but whatever. ね、今はもうね、こう2日ごとかもしれないけど。Let's say every second day. ね、もう2日ごとに掃除するようになってるんです。Still, that's wild for me. でも自分にとってはそれはすごいことなんです。But you know what? で、どういうことかというと。That's way more healthy if we take that without forgiveness. ね、それをね、その許しの分野に持ってきたらそれは素晴らしいことなんです。Rather than letting things build up for weeks and weeks. もう何週間もそれを溜め込むんじゃなくて。And then having a big, Jesus, I am so sorry. ね、溜め込んでイエスに向かってもう神様ごめんね、そういう風にするんじゃなくて。No, just deal with it quickly. ね、それ素早く対処する。Make it a habit. それを習慣にしてい Do it く。 regularly. それを定期的に行ってい This is く。called clean hearts. で、それがクリーンハートです。When you think about something ね、それを何かを考えたときに、 or someone 誰かのことを思い浮か that べたと just きに、 is making you a little bit mad. ね、何かちょっとこう怒りを覚えるときあるかもしれない。 It's time for clean heart. それがクリーンハートの時です。 And what is that? It's just when we think about that person, God, I release that person. I release that thing. ね、それどういうことかというと、その人だったりその物事を思いついたときに、神様これを手放すよって、あなたに委ねるよって言うんです。 That's it. それです。And the times when you know you need to clean your heart ね、それがね、クリーンハートが必要な時です。 is maybe when you're in the shower. ね、もしかしたらシャワーに入ってる時、 When you're winning arguments. ね、何かこうね、こう考えの中でもう結果に口論に勝ってるような。 Or like when you're about to go to bed でそれでね、寝る前とか、 and you close your eyes and you're replaying the day. ね、それの目をつぶって今度一日を思い起こす時に、 Or when you wake up and it's like, and then you think about that and like my day's done, it's ruined, it's over. ね、もしかしたらね、朝起きた時にそのことがすぐに思い出されて、もう一日終わったと思ってしまうかもし Hey, れない。 these are the times where we need to clean our hearts. でそういう時に俺たちはクリーンハートが必要なんです。 Let's release it. ね、手放して、 Let's let it go. 手放して、 Let's say, hey God, I give this emotion to you. ね、この感情をあなたに渡します。 And let's move on. そして前に進むんです。 And when the thought comes back again, でまたその考えが戻ってきた時に、 because it will come back ね、 again. それはきっとまた戻ってきます。 It had come back at least 7 times for Peter. ね、ペテロにとっては7回は戻ってきて It る。 might come back for you and me more times than that. ね、俺たちにはもっと多くの時間何回も書いてくるかもしれ And ない。 when it comes back again, また戻ってくる時に we've got to release again. また手放すんです。 And when it comes back again, また戻ってきたら release again. また手放 And すんです。 keep on releasing. でまたもう手放し続けるんで And す。 that's the third and final point. それが最後のポイント。 Do it continually. それを継続するんです。 Forgiveness is usually not just a one-time thing. ね、この許し手放すってことは一度きりのことじゃないかもしれな That い。 thing is going to try and come back and steal your peace. ね、また戻ってきてあなたの平安、心の安心を奪おうとする It's か going も to しれない。 try and keep you down. でもあなたのことを下にね、押し続けようとするか So もし we れ got ない。 to do it quick. だから素早く対処するんです。 We got to make it a habit. それを習慣にするんです。 And we got to keep on doing it そしてそれを継続し続けるんです。 until that thing no longer affects our spirits. ね、それがね、また戻ってきたとしても俺たちの霊に影響しないようになるまで。In English, we have this saying that says, forgive and forget. ね、英語でよく言うのが、ね、もう許して忘れてっていう風に。 It sounds pretty, で、考えはね、いい考えに聞こえます but よね。 this is not good thinking でもそれはもしかしたらいい考えじゃないかもしれない。 because forgiveness doesn't equal forgetfulness, doesn't equal forgetting. なぜなら許しっていうのは忘れるってことじゃないからです。 Forgiveness just is not, it doesn't take, let me rephrase. Forgiveness doesn't help us delete the memory, all right? ね、許しっていうのは必ずしも記憶を消すってことじゃないんです。 It's not deleting those things that happened in your life. ね、人生で起きたことの記憶を消すってことじゃないんです。 So it's not taking away the memory, ね、だから記憶は消さないんです。 it's taking away the pain from the memory. でもその記憶にあるその痛みを取り去るんで You す。 still have the memory,
ね、まだその記憶はあります。 But when you think about it, that thing will no longer hurt you anymore. でもそれを思い出したとしても、そこに伴う痛みはもうない。 And I'm not saying like if someone hurt you and you are, all right, I forgive them, I am ready to be hurt again. ね、そのもし何かこう誰かに傷つけられた経験があってそれ許した。だからもうまた傷つくことができるってこと？ Yeah, I'm not saying come back into my life and hurt me again. なんかもうそうなった時にまた傷つけてこいよってことじゃないんです。Right? We're not saying that. そういうことじゃないんです。 Forgiveness is not trust either. ね、その許しっていうのはまたその人を信頼するって話でもないんです。 Doesn't mean you have to trust that person. ね、またその人を信頼しなきゃいけないってことじゃないんで But す。 it does mean we have to forgive them. それは許すってことなんです。 Because forgiveness is like us drinking poison and expecting them to die. 許さない心っていうのは自分で毒を飲みながら相手が死ぬのを期待するってことな The んです。 more I drink it, the more I want them to feel pain. ね、自分がその毒を飲みながら相手にもっともう傷ついてほしい、もう傷んでほしいというふうに願うこ But と。 the only one that's getting more and more hurt is myself. でもそれによってもっと傷つくのは自分なんです。 I'm the one that's getting damaged. ね、自分だけが傷つくんです。 Forgiveness is releasing that person. 許すっていうのはその人を手放すってことなんです。 Because no one is perfect. 誰も完璧な人はいないんです。 And at some point, at somewhere in your life, someone is going to let you down. ね、人生生きていればどこかしらで誰かに失望することはあります。 Someone is going to hurt you. 誰かに傷つけられることはあります。 And even worse, we're going to be the ones to hurt others sometimes too. ね、最悪のもう違う場合は自分たちが他の人を傷つけてしまう時もあるってことです。 So when we think they don't deserve my forgiveness, ね、もしね、俺たちがその人は自分の許しに値しないと思う時に、 we need to realize ね、俺たちは気づかなきゃいけない。 that we don't deserve forgiveness either. 俺たちもその許しに値しないんだってこと。 But this is the amazing thing. でも素晴らしいことは、 That although we don't deserve it, 俺たちはその許しに値しなかったとしても、 Jesus came to this earth to forgive us anyway. イエスはこの地上に来て俺たちを許すために来てくれたんです。 Jesus said, I see you suffering. ね、イエスは俺たちを見て苦しんでいる姿を見てくれて、 And nothing you can physically do will earn this. ね、もう何か頑張ってその許しを得ることは不可能だ。 But because I love you, でもあなたを愛しているから、 I give you this forgiveness freely. ね、私はそのあなたに許しを与える。 Matthew 6:14 to 15. でそのマタイの6章にこうありま It す。 says, If you forgive those who sin against you, your heavenly Father will forgive you. But if you refuse to forgive others, your Father will not forgive your sins. 14から15、もしあなた方が自分に対して罪を犯した人を許すなら、天の父もあなた方を許してくださいます。しかしあなた方が許さないなら、天の父もあなた方を許してくださいません。 This is a pretty heavy verse. すごいね、重い聖書箇所ですよね。 But I just want to make it clear that forgiveness is not an option. でこれ分かるのは、許しっていうのは選択肢じゃないんです。 Forgiveness is necessary. 許しっていうのは絶対にしなきゃいけないことなんです。 Because if Jesus can forgive us ね、イエスは俺たちのことを許してくれる。 for no reason at all, ね、そしてそれは俺たちが何かをしたからじゃないんです。 it's not like we earned his forgiveness. ね、俺たちがその許しに値したからじゃないんで It's す。 not like we deserve salvation, ね、俺たちはその救いに値したわけじゃないんです。 but he gave it to us freely. でもそれでもイエスは俺たちにその無償で与えてくれたんです。 He expects us to do the same to others. そしてイエスは俺たちに他の人たちにも同じようにするように呼んでるんです。 And like I said at the beginning, I know there's many different people with many different experiences. ね、でもさっき最初にも言ったように、ね、見てるみんなたくさんの経験があるはず。 And I may not have experienced what you have experienced. ね、あなたが経験したことは自分はそれを体験してないかもし I れ may ない。 not understand what you're going through right now or what you've been carrying for many years. ね、あなたが体験していること、そして今まで何年も抱え込んできたものを自分は理解してあげられないかもしれない。 But I do know this, でも自分には分かることがある。 that Jesus' forgiveness is powerful. イエスの許しは力強いってこと。That when we let Jesus into our heart, He can help us. ね、俺たちがイエスと人生に迎え入れた時にイエスはそれを助けてくれるんです。 When we let Jesus' forgiveness into our heart, we are able to release forgiveness to others. イエスの許しを自分が受け取った時に俺たちも他の人を許すことができるんです。 And in the name of Jesus, we can be set free from the past. でそしてイエスの名前によって俺たちは過去の体験から自由になることがで In き the るんです。 name of Jesus, we can be healed from those hurts. でイエスの名によって俺たちは過去の傷から癒されることができるんで And す。 so right now, I want to pray for you. だからこそ今あなたのために祈りたい。 I want to pray that in the name of Jesus, that your life will be touched. イエスの名によって神様があなたの人生に触れるように祈りた That い。 if you would open your heart, that God could do a miracle in your heart today. だから心を開いてイエスの奇跡を体験する準備をしてほしい。So why don't we take a moment to pray? 今一緒に祈る時間を持ちましょう And。if you are expecting this, if you want this healing in your heart, もし心に本当にその癒しを体験したいと思うなら、 I encourage you, why don't you raise your hands and close your eyes with us? ね、ぜひね、一緒にね、目を閉じて手を挙げてみてほしい。ね、 And let's pray together. 一緒に祈ろう。
Yes, God, we thank you for today. イエス、今日はあなたに感謝します。 Thank you for what you did for us on the cross. あなたが十字架で俺たちのためにしてくれたことをありが That と you う。 died for our forgiveness. あなたは俺たちを許すために死んでくれた。 You died so that we could have a relationship with you. あなたと関係を持つことができるようにあなたは死んでくれた。 And that through your death, God, we can be healed. でそのあなたの死を通して俺たちは癒されることができ So る。 right now, I pray for anyone that's carrying unforgiveness, 今、許せない心を抱えて傷ついている人がいるならば、 carrying hurt from the past, 過去の痛みをもう抱え込んでいる人がいるならば、 anyone that's lost their hope for the future, 将来の希望を失ってしまっている人がいるなら or ば、 anyone that's experienced abuse in the で past. 過去にいじめや虐待を体験した人がいるならば、 Right now, 今この瞬 in 間、 the name of Jesus, イエスの名によっ we pray て for healing. 今癒しを求めま We す。 pray for freedom from those things in the past. でそのことからの自由を今求め I ます。 pray you break the chains over their hearts, 今心の中の鎖を砕いてくだ that さ you い would。set them free, 彼らを自由にしてくだ so さ they い。 can experience your love completely, ね、あなたの愛を完全な形で体験することができるよう that に。 they can release those people, でそれを、ね、そのような人たちを全て手放すことができるように。 that today can be the day that we let it go. で今日、俺たちが手放す日になりますように。 Thank you so much for everything you've done for us, God. イエス、あなたがしてくれた全てに感謝しま In す。 Jesus' name, イエスの名によって。 amen. アーメン。 Amen. And lastly, I just want to pray for one more group of people. で最後にもう一グループのために祈りたいです Maybe you've never actually accepted Jesus into your life. ね、今までまだイエスを人生に迎え入れたことがないかもしれない。 I just want you to know that He loves you so much. でも今日あなたにしてほしいのは、イエスはあなたを愛しているってこと。 That 2,000 years ago, He came to this earth 2000年前彼はこの地上に来てくれて、 and lived a perfect life. ね、完璧な人生を生きたんで And He す。 died on a cross そして十字架でかかって死んでくれた。 to forgive us. 俺たちを許すためです。 And 3 days later, He rose again. でも3日目彼は復活したんです。 He's alive today. 彼は今日も生きてるんです。 And the reason I can stand before you and say forgiveness is possible is because of what Jesus has done in my life. ね、今日自分がここに立ってイエスがあなたを許してくれる、許しは力強いってことを言えるのは、まず自分がイエスの許しを体験したからなんで If す。 you want to experience Jesus' power in your life, 今日イエスの力をあなたも体験したい if な you want ら to believe in Him, イエスを信じてみたいなら I'm going to count to 3. 今から3秒数 I'm え going to ます。 say now. 今って言った時に And just in your heart, I want you to say, Yes, Jesus, I believe in you. ぜひ心の中でイエスあなたを信じるよって祈ってみてほしい。 Ready? OK ですか？ 3, 3、 2, 2、 1. 1。 Now. 今、 Right now. この瞬間。 Why don't you make that decision in your heart? 今心で決断してみて。 Let Jesus come into your life. イエスを迎え入れてみて。 Let Him wash away the past ね、過去を洗い流してもらって and。fill you with His love. そして愛で満たしてもらってほしい。 Let's pray. 祈りましょう。 Yes, God, we thank you for these people 神様、素晴らしい人たちをありがと making this amazing decision. う。ね、素晴らしい決断で I す。 pray you come into their life. 彼らの人生に入ってきて、 You wash away the sins. で彼らの罪を許して、 You wash away their hurt. ね、全ての痛みを傷を洗い流して、 You fill them with your love right now. あなたの愛で満たしてください。 Fill them with your grace. あなたの恵みで満たし And て、 that from this day they are new. この瞬間、彼らは今新しくされま From した。 this day they are pure. この瞬間、彼らは今清められました。 Thank you so much, Jesus. 今、イエスありがとう。 Everyone said in Jesus' name. イエスの名によって、みんなで一緒に。 Amen. アーメン。 Come on, why don't we praise で God? 神様拍手。 Fantastic. Well, if you enjoyed this message, make sure you share or you subscribe. ね、ぜひね、このメッセージ良かったと思うなら、いいねやね、シェアをしてみてほしいです。 And we'll catch you next time. で、また会いましょう。 Bye. またね。 Hey guys, if you made that decision, we want to help you out right now. 今日初めてイエスを信じる決断をしたあなたを助けたいです。 We'd like to help you with some next steps. あなたの次のステップをお伝えします。 And the first next step we'd like to ask you to take is to let us know that you made that decision. でまず最初に取れる一歩は、あなたが今日決断したってことを俺たちに教えてくれることです。 We believe life is better together, 人生は一緒に進んだ方がいいんです。 and we want to connect with you and help you in this new journey following God. ぜひ今日あなたとつながって、あなたのそのイエスとの旅を手助けさせてください。 So let us know you made that decision, and we can come alongside with you and pray with you and encourage you in this new journey. でぜひね、今日はあなたのために祈って、あなたを励まして、あなたが進んでいけるように助けたいです。 We love you guys. あなたを愛してます。 We're praying for you every week. あなたのために毎週祈ってます。 So I hope you have an awesome week, ね、素晴らしい1週間を過ごしてね。 and we'll catch you next time. でまた来週会いましょう。 Bye. またね。素晴らしいメッセージだったね。モンティの手放そうというメッセージ。 Just an incredible message from Pastor Monty. Let it go. ね、決断じゃないよって。 We're gonna. It's あ、ご not めん like a, 決断じゃないよね。決断だよって。 yeah, I was just having a little trouble there. It's not a feeling; it's a decision. Yes、とんでもないこと今言いそうになりました。I was almost making a huge Yeah, Shiva almost said the は opposite, い、 but 決断だって手放すっていうその決断、それが許しだっていう。 It's a decision to let it go, not hold on to it.
はい、最高のメッセージですね。 Yes, 今日何か great 語られたことがある、あるいはねこのメッセージ励まされたという人はぜひですね今励まされたってコメント欄に書いてみてください。 So if that message, hey, if that encouraged you today, hey, why don't you let us know in the comments? そして今日ですねこの礼拝に初めて参加してきてくれた人も本当にありがと And if you join us for the first time, hey, thank you so much for joining う、 us. ね、この教会についてあるいは、もっとあなた自身について、知っていきたいと思う人はですねグローコースというものがあります。 So if you want to know more about us and more about yourself, we've actually got this thing called Grow Course. 今この、コメント欄にあるリンクからグローコースサインアップをして自分自身で始めていくことができます。 Our team's going to share the link in the chat, so you better click on that, follow the directions there. 一体全体どんなコースなんだい、そういうふうに思ってるあなた、 If you're thinking, what kind of course is this? ね、実際にサインアップをして10分15分ぐらいのビデオがあなたに送られてきます。 It's really simple. All you need to do is sign up. You'll get given a link for a 10 to 15 minute そ video. してそのビデオとそして一緒に送られてくる PDF を一緒に読みながらあなた自身についてこの教会についてあなた自身を通してどんな違いを周りに生み出していくことができるのか、そういうことについてを知っていくことができるコースです。 So you can watch the video, you can download it and view a PDF and just learn more about yourself, more about getting connected with Jesus, connected to the church. なのでぜひですねこちらのリンクからサインアップをして今日始めてみてください。 You can join via the link just below and you can start today. そしてですね今日12時45分あともう15分を切りました。12時45分からライフハウス立川4周年記念アニバーサリーズームをやっていきます。 And in just 20 minutes, starting in just 20 minutes, sorry, we have the 4th anniversary Lifehouse Tachikawa Zoom. ね、もうチームのみんなが本当にもうめちゃくちゃ準備をしてくれて楽しいズームの時間になります。 So the team is working hard to prepare just a great fun Zoom for us. サインアップをまだしてない人はぜひ、サインアップリンクインスタグラム、フェイスブック、ウェブサイトあるいはこちらの、ライブからもですねサインアップをすることができます。 So you can sign up on social media. We're sharing the link, or you can send us a message. We'll give that to you. And yeah, you can get signed up, get the Zoom code so you can get entry. ぜひですねサインアップをしてズームでこの後会いましょう。So let's get signed up. Let's hang out in Zoom later on. ね、そしてズームを使うときですねできればですね最新のズームにアップデートをしておくと楽しいいろんな機能を使うことができます。 And if you can, just really encourage you to update Zoom. Make sure it's the latest version, so we can make the most of the new features. そしてですねなんと And このズーム申し込みをするとあなたに数字が送られてきます。 And if you register for this Zoom, we will send you a special number. その数字をもとにですね今日はこのズームの一番最後に素晴らしい景品が当たるゲームがあるそうです。 And at the end of the Zoom, we're gonna be sharing the winning code to receive great prize. なんとですね1位のプライズは One prize is 素晴らしいものです。 an amazing. 一つやることはスターバックスのカードではないですよ。 It's not just Starbucks card. Don't worry about that. 2位はなんかナイキのギフト券とかなんか And the other one, another prize is Nike. Some kind of Nike gift card, possibly. ね、ぜひですねこちらからサインアップをしてお見逃しなく。 But don't hesitate. Get signed up. よし。 Yeah, come on. よしは今自分に聞かせました。もう全部言ったなと思ってね。はい。 Yeah, right. OK あともう一個アナウンスメント。 One other thing quickly. 来週からですねコネクトグループが始まっていきます。 From next week, we're going to be starting Connect groups. はい、いろんなコネクトグループ今準備してます。 So we've been getting ready with lots of different Connect groups. エクササイズのグループやったり、 We're going to be doing exercise ね、 Connect 若い group 人たちが集まってゲームしたりおしゃべりしたりするグループだったり、 and youth and games group ね、そしてリーダーシップについてを学んでいくグループ、 and leadership group. クッキングもあるかもしれない。 And there's possibly a cooking ク group ッキング coming. グループあるかもしれないね。 We'll see what's happening there. はい、でもですね、そしてバイブルのグループもこの礼拝の後来週からやっていきます。And obviously, yeah, we have our Bible groups and they'll be after the services なので next ぜひ week. ですね、ライフハウス、mylifehouse.com/コネクトグループ、この URL をチェケラ。So make sure you check out mylifehouse.com/connect group. はい、じゃあ最後にですね、このボータイがいいと思った人はこの絵文字を残し And て、 if you're enjoying these bow ties, hey, give us an emoji. そして、Zoom あるいは3時あるいは来週の礼拝で会いましょう。 Okay, let's see you in Zoom for the anniversary or 3 p.m. We'll see you 神様 then. の祝福があるようにまたね。 Have a blessed week.
Thank you.